Le dernier héritier des dragons, il y a très longtemps, dans un royaume oublié, un dernier dragon vivait seul, condamné à voir disparaître ceux qu'il aimait. Mais un jour, un chant ancien résonna à travers les montagnes, réveillant une malédiction et un amour interdit. Préparez-vous à découvrir l'histoire de Piravel et Sirena, une légende où la passion défie le feu, où l'amour ose affronter le destin et où chaque baiser peut être le dernier. Il était une fois dans un royaume lointain que l'on nommait Valéora, un être à la fois homme et bête. On le connaissait sous le nom de Draknor Drakensys, dernier descendant de la lignée des dragons de feu. Sous sa forme humaine, il avait la prestance d'un roi déchu. Mais, lorsqu'il laissait parler son sang, son corps se couvrait d'écailles noires comme l'onyx, ses ailes se déployaient telles deux tempêtes, et ses yeux brûlaient comme deux soleils jumeaux. Depuis des siècles, la loi des dragons était immuable. Seuls les fils héritèrent de la flamme sacrée. Draknor, las de la solitude, décida un jour qu'il était temps de donner naissance à un héritier. Une nuit, sous une lune rouge qui embrasait l'horizon, il prit son envol depuis la falaise de Cormael. En rasant les nuages, il aperçut une jeune femme dans une clairière fleurie, ramassant des pétales de lys d'argent. Elle s'appelait Victoria Lornelis, fille d'un seigneur d'un village côtier. Sans un mot, Draknor plongea des cieux, déchira le vent et saisit Victoria entre ses griffes. Son cri résonna à travers les montagnes alors que le dragon s'éloignait, emportant sa proie vers l'île oubliée de Noctvarn. Noctvarn était une île sauvage, cernée de falaises acérées comme des lames. Les vents y hurlaient la nuit et les vagues venaient de mourir contre la roche dans un grondement sourd. Seul Draknor y vivait, dans une vaste grotte appelée le Sanctuaire de Cendres. Là, il déposa Victoria, les jours passèrent. Au début, elle lui adressait à peine un mot, le regard empli de défi. Mais peu à peu, elle vit que l'homme derrière la bête portait aussi des blessures invisibles. Ils partagèrent des repas autour du feu, des histoires volées au clair de lune. Puis, une nuit, sous les étoiles, leurs mains se frôlèrent, et le lien interdit se tissa. 3 semaines plus tard, Victoria savait qu'elle portait en elle l'enfant de Draknor. Mais elle ignorait encore la terrible vérité. Pour qu'un dragon naisse, la mer devait être consumée par les flammes et tous les vivants alentour réduits en cendres. Le jour vint, le ciel se couvrit de nuages sombres et l'air se chargea d'électricité. Draknor, le cœur en lambeaux, prit sa forme draconique. Ses yeux, noyés de larmes invisibles, se posèrent une dernière fois sur Victoria. « Pardonne-moi !» Un torrent de flammes jaillit de sa gueule. Victoria hurla, son corps s'embrasa, mais ses yeux restèrent fixés sur Draknor jusqu'au dernier instant. Dans ce brasier, le dragon déchira son ventre de ses griffes et un rugissement nouveau emplit l'air. Piravel venait de naître. Petit dragon noir aux yeux d'or, il cria pour la première fois alors que les flammes de sa naissance s'éteignaient. Les années passèrent. Draknor éleva Piravel sur Noctvarn, lui apprenant la chasse, la langue des anciens dragons et le respect du feu. Lorsque Piravel atteignit 10 ans, Draknor jugea qu'il était temps. « Demain, fils, nous commencerons ton entraînement. Tu apprendras à devenir ce que tu es destiné à être. »« Oui, père. » Le lendemain, ils gravirent le mont Drakensys. Arrivés au sommet, Draknor poussa Piravel dans le vide pour éveiller la peur et déclencher la transformation. Mais l'enfant tomba comme un simple mortel, et Draknor dut se transformer pour le rattraper. Les jours suivants, il répéta l'épreuve, toujours en vain. Un soir, un chasseur de dragons, Kael Vorn, aborda l'île à bord d'un petit navire nommé l'Ombre Glissante. Profitant de la nuit, il escalada les falaises. Draknor, sous forme humaine, l'aperçut trop tard. Une épée d'acier runique transperça son dos. Piravel, témoin de la scène, hurla de douleur. La rage embrasa ses veines. Sans réfléchir, il sauta de la falaise et cette fois, il se transforma. Ses ailes s'ouvrirent. Sa gueule projeta un torrent de flammes sur le chasseur. Mais Kael s'enfuit, laissant Piravel seul avec le corps sans vie de son père. Depuis ce jour, Piravel choisit de se cacher. Chaque fois que le feu montait en lui, il se glissait entre 2 énormes rochers du gouffre des chênes, se retenant de devenir ce que le sang exigeait. 15 ans plus tard, dans le royaume de Velmor, un mariage princier emplissait les rues de lumière et de chants. La future mariée, Sirena Arvenis, fit glisser sur le lac d'Elenmore un petit bateau orné de rubans écarlates. Alors, un chœur entonna l'ancienne chanson du dragon. Le soleil couchant embrasait l'horizon, projetant des éclats d'or et de sang sur la mer tranquille. Sur un petit bateau, Sirena, parée d'une robe blanche qui dansait au gré du vent, avançait doucement sur le lac, ignorant que le destin s'apprêtait à la frapper. Les chants du chant du dragon s'élevaient dans l'air, leurs notes anciennes glissant sur les flots comme un sortilège. Soudain, une ombre immense traversa les nuages. Le vent se mit à hurler, les vagues se cabrèrent, un rugissement déchira le ciel. Les invités sur la rive levèrent les yeux et virent Piravel. Ses ailes gigantesques obscurcissaient la lumière du crépuscule et ses écailles rouges sombres reflétaient des éclats de feu.
Il plongea à une vitesse fulgurante. Les griffes tendues, il frôla la surface de l'eau et, dans un mouvement précis, attrapa Sirena comme un joyau arraché à son écrin. Elle poussa un cri qui se perdit dans le vent. Les musiciens cessèrent de jouer, les voix se figèrent. Sans un regard en arrière, Piravel battit des ailes, chaque battement soulevant une bourrasque glaciale. L'eau éclaboussa les invités, le bateau chavira et Sirena disparut dans les cieux, prisonnière des serres du dernier dragon. Seul résonnait au loin le battement régulier de ses ailes, s'éloignant vers l'île interdite où nul homme n'était revenu. Sirena et le dragon, il la déposa dans la grotte du sanctuaire de cendres. Redevenu homme, il approcha avec précaution. « Tu n'as rien à craindre ?» Les jours passèrent. Il soigna ses blessures avec des herbes rares, partagea ses repas et lui raconta des histoires de dragons disparus. Sirena découvrit derrière ses yeux dorés une solitude immense. Mais, un après-midi, Piravel perdit le contrôle et se transforma. Sirena, terrifiée, s'enfuit à travers la jungle, atteignit une falaise et glissa. Piravel plongea, la rattrapa, mais fut blessée. Elle, malgré la peur, resta près de lui, appliquant des remèdes, dormant à ses côtés sur la plage glaciale. Les nuits étoilées scellèrent leur destin. Un amour interdit prit racine, et une nuit, ils s'unirent. La malédiction, au matin, Piravel lui révéla la vérité. « Si nous restons ensemble, le jour où nous aurons un enfant, je serai forcé de te brûler. C'est la loi de mon sang. » Les larmes aux yeux, il la plaça dans une barque et lui montra le chemin vers Velmore. Sirena retourna à sa vie, mais son cœur resta sur l'île. Le jour de son mariage, elle changea les paroles de la chanson du dragon. Sur Noctvarn, Piravel, consumé par la solitude, songea à se jeter du haut de Cormael. Mais à la dernière seconde, il prit son envol vers Sirena. L'amour contre le destin. Il atterrit devant elle, redevenu homme. Sans un mot, elle courut dans ses bras. Ils fuirent ensemble, et Sirena tomba enceinte. Cette fois, Piravel fit un serment. Il briserait la malédiction ou mourrait en essayant. Ensemble, ils se préparèrent à affronter le destin, pour que l'héritier des dragons naisse sans que les flammes n'emportent la femme qu'il aimait.